teman-teman, ini di tempat wilayah luarnya Amrirales. Banyak mobil pribadi yang berdatangan dari kota Palembang, kota Prabu Muli, desa-desa Blide yang lainnya. Ini mobil pribadi kita yang dipakai Elga, sopir tembak kita di wilayah sekitarnya. Ini tempat masuk kita bayar parkirnya. Sangat ramai sekali guys. Dari pagi sampai sore sampai malam masih tetap berjalan lancar. Terus mobil masuk berkunjung. Ini tempat luarnya, saudara-saudara, banyak sekali jualannya, sangat ramai. Mobil terus berdatangan, para tamu berkunjung. Ini tempat pintu gerbang, pintu masuknya, yang di depannya dinaiki anak-anak sejenis unta. Jadi dari pagi sampai sore sampai malam terus dibuka 24 jam. Tempat parkir motornya banyak sekali, sangat ramai sekali. Kami dari 3 PSL TV Blide, 3 Putra Sekawan Lanang, 1 kawan Tiade Boleh Lawan, untuk mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Ini tempat peristirahatan, yaitu tempat pengurusnya dari anak buahnya bapaknya Amrirales, bos yang ada di Rales ini. Sangat ramai sekali. Dari pagi sampai sore sampai malam terus tetap dibuka 24 jam. Dan tahun 2022 hari Senin tanggal 11 hari ini, minggu ini katanya terus tetap banyak tamu yang berkunjungan dari kota Prabu Muli, dari kota Palembang, wilayah Gelombang sekitarnya, di desa Blide, juga desa Rambang dan yang lain-lainnya. Bahkan ada yang berkunjung dari yaitu luar negeri. Kami ucapkan agar kiranya tempat bangunan Rales permainan ini bapaknya Amrirales tetap berjalan lancar, selalu ramai dikunjungi, maupun dari luar negeri berkunjung, maupun dari kota-kota yang lain-lainnya. Tolong bantu subscribe-nya. Sangat ramai sekali ini di wilayah kita ingin masuk, terus mobil terus berdatangan berkunjung, banyak sekali tamunya. Mohon doa dan dukungannya agar supaya yang mengunjungi tempat ini menjadi kenang-kenangan, membawa anak kesayangan, para putra-putri maupun pejabat tinggi, maupun yaitu yang para pegawai biasa dan yang lain-lainnya. Inilah tempat gerbang pintu masuknya, yaitu kami doakan supaya yang berkunjung mendatangi tempat ini agar lebih terkenal lagi, datangnya selamat, kepulangannya membawa berkah, kromas paduri parase. Ini tempat parkirnya. Di sini aman, selalu terjaga, bekerja yang tertib. Kami doakan semoga sama-sama rezeki diberikan Allah Subhanahu wa taala, kelancaran. Ini jalan masuk pertamanya, tempat karcis yang pertamanya. Para tamu yang berdatangan
masuk keluar, ingin pulang ke tempat rumah masing-masing. Ya, sebagai kepala suku adat Sadat Imam Mahdi dari Desa Pangkul, Kecamatan Cambai, Kota Prabu Mulih, mengunjungi tempat Amri Rales. Semoga di sini selalu ramai, membawa keberuntungan. Para pelayannya kami doakan selalu sehat, dan bos yang sini Bapak Amri sehat dan selalu yaitu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami ucapkan terima kasih. Banyak sekali mobil pribadi yang berdatangan di wilayah depan Amri Rales. Sangat luas sekali tanah ini, sekitar 5 hektar kepunyaan Bapak Amri Rales. Alhamdulillah, kami tutup. Semoga tamu, para undangan, para pengunjung yang datang di tempat bapaknya Amri Rales, semoga rezekinya dilancarkan. Amin amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara, rekan-rekan yang setia, kami sekarang berada di Rales, Amri Rales, di tempat yaitu bermainnya, mandinya anak-anak maupun yang dewasa. Ini keluarga kita dari Desa Pangkul, keluarga kita dari Desa Tanjung Bunut. Hari ini hari Selasa, hari Senin tanggal 11 di Rales, Gelombang, mendatangi berkunjung di tempat Rales, yaitu Rales Bapak Amri Rales. Ini tempatnya, saudara-saudara, sangat ramai sekali. Kita berkunjung, kita datangi. Alhamdulillah lebih maju dari tahun yang sudah-sudah. Alhamdulillah, hari raya yang kedua, hari raya Korban, hari raya besar. Sangat ramai sekali pengunjungnya. Kami mohon doanya saudara-saudara kami dari 3 PSL TV Blide, 3 Putra Kawan Lanang, 1 Kawan TD Pelalawan. Itu tempat hiburan musiknya, saudara-saudara. Kami datang dari Kota Prabu Mulih mengunjungi daerah Rales, wilayah Gelombang. Dari Desa Pangkul, saya pribadi sebagai kepala suku adat datang ke Rales, Amri Rales, Pangkul, Kecamatan Cambai, Kota Prabu Mulih. Saudara-saudara, sangat ramai sekali, banyak yang berkunjung. Maupun yang dewasa maupun bujang gadis, anak-anak, di spot ini ramai sekali, cerah dan airnya bening, dingin sekali. Kami doakan semoga Bapak Amri selalu sukses, yaitu bos yang ada di Rales ini bernama Amri Rales.
tempat khusus untuk kalau yang ingin makan. Ini masih adik kita dari Desa Pangkul. Ini mobilnya bosnya yang di sini, bapaknya Amri Rales. Ini anaknya dari Bapak Amri Rales, putri bungsunya. Saudara-saudara, mohon dukungannya dan bantuannya. Ini tempat untuk masaknya adik kami. Pekerjaan berjualan dari Bapak Amri Ralesnya. Ini anak saya Chandra Wijaya. Gimana Chandra Wijaya tempat ini? Sangat aman sekali, sangat banyak sekali itu tamu yang berkunjung. Gimana guys? Ini tempat pintu gerbangnya, tempat masuknya. Di pengurusnya tempat karcis. Kami doakan semoga selalu sukses dan selalu banyak tamu undangan yang berkunjung datangan. Tempat bayar karcisnya. Ini masih keluarga saya. Ini anak saya Chandra Wijaya bersama istri saya. Ini tempat peristirahatan. Ini masih keluarga kita dari Desa Pangkul, Kecamatan Cambai, Kota Prabu Muli. Gimana guys? Sangat senang sekali katanya anak kita. Ini Yunda kami. Para tamunya, tempat beristirahat. Ini kursi saudara-saudara. Tempat mainan anak-anak dari atas sampai bawah. Saudara-saudara, tolong bantu subscribe-nya kami dari 3PSL TV Blide, 3 Putra Anak Sekawan Lanang, 1 Kawan Dede Belelawan. Saya sebagai kepala suku adat selalu mendatangi tempat Amri Rales ini karena masih keluarga kita di Kota Prabu Muli. Kami doakan semoga tempat bermain mandi ini selalu yaitu dalam penuh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudara-saudara, ini anak keturunan saya, Halim. Kelak dulu, kelak kunjuk, kelak. Oh. Ini seekor kuda, lagu-lagu kesayangan. Ini tempat musiknya, saudara-saudara. Nonton konser sambil hujan-hujanan.
Ini untuk tempat ingin duduk kursi juga berfoto. Anak turunan saya Muhammad Rahmat Abdul Halim Alamsah sedang bermain. Tolong bantu doanya guys. Airnya bening sekali. Para tamu yang berdatangan dari kota Prabu Muli, dari kota Palembang, maupun dari kota Jambi, maupun dari kota Muara Enim, Lahat, juga Jakarta. Banyak sekali yang berkunjung, saudara-saudara. Anak keturunan saya. Ini anak keturunan saya. Penjaga keamanannya. Ini tempat mandinya maupun dewasa ataupun anak-anak. Sangat senang sekali bermain. Ini maupun suami istri maupun bujang gadingnya. Ini tempat bermasaknya, sangat ramai sekali. Kalau ingin makan, minum, ngopi, saudara-saudara tolong bantu subscribe-nya kami dari 3PSL TV Blide. Mohon doa dan dukungannya. Kami doakan semoga yang berjualan laris manis. Kenapa? Kelak dulu kak lo, Pak Gina nyoting lo. Ini yang bagi yang berjualan kami doakan semoga laris manis. Kelak dulu. Para tamu undangannya sangat ramai sekali, banyak sekali, senang-senang. Ini maupun para anak-anak maupun para dewasa, orang tua kandung untuk melayani anak-anak mandi agar kiranya menuruti anak-anak rasa kasih sayang kepada anak keturunan kita semua. Kami dari Kota Prabu Muli, saya sebagai kepala suku adat dari desa-desa Pangkul, yaitu mengucapkan Hari Raya Idul Adha minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, hari Senin tanggal 11 di Amri Rales arah Gelombang. Mohon doa dan dukungannya, juga subscribe-nya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Rupanya sangat banyak sekali tamu yang berkunjung dari desa-desa lain maupun dari Desa Rambang, Kota Palembang, Kota Prabu Mulih, dan sekitarnya desa-desa yang lain. Kami doakan agar supaya Bapak Amri Rales sebagai bos yang ada di tempat permainan ini selalu sehat dan sukses membangun rumah tangga sakinah, mawaddah dan warahmah di tahun 2022 ini. Alhamdulillah, alhamdulillah, terima kasih. Tempat makan-makannya, para wanita, laki-laki maupun bujang dan gadis.